Nang kali mali photo kipost ke? Pilo dak nangpangtang oi ke nangmahang nangtur phagi chunilo bo. Dak nangchingtang oi ri chunilo bo. Tur sala theng nong so Ha, tur sala. Kasubi asal. Nang so. Pala arju peme kupusi post hai lo sala. Nang ban thek pensi lam chilan, nang ban thek pensi nang lam pho, pilo nephan nangpho, pho nangpho ke nang Oh, sala. Nangphan nang kopilo ante dak photo ne nangphan message nang text pen pilo nang nangkan block. Ante nang pari block nang ke. Photo post, nang photo post nang post nang tur phek nang sala. Nang chini nang lap pho nang nang se. Sala ha. Kam nai sut nang nang pho ke la bal dak nang call ring nang nang an kama thek photo nang kopilo la an kipost nang ke. Nang pen kopilo lam si Neliphan akaheno nangpuri neli. Labangso a video lake viewers earning aphan le kamatha kali. Sitame non ove kimi atum nangcharlidundetji pusi neli labangso a video asapso nangtum aphan nangparjulo, voice recording seme nangtum seme arjulonglo. Kachington kachingthi abangke ilitum chingchek nang, chipu nang, seme kachington kachingthi lapen lam junu kachipu abangke ilitum avedet nangji. Jongsi lam junu chipuji pute social media along ke ilitum chipu nangne. Direct chetong loksi chingchek chibohongji seme ibang kereng nangji. La phone pen chingki chot amat video pa-viral det. Bang nangparju phrong nang pu aphan keklem nangne. Non neli labangso a video ka-upload nangkok theke awareness mate kachethan kachepare mo aphi lason paklem haihe nang aphansi neli labangso a video selamdetlo. Pen a voice recording seme neli biponkoklo. Nangtum jongsi neliphan akaheno nangmatha pute nangmatha tame, seme neli ahin pen ne jongjong kamatha abangke non ove kimi atum aphan osomar non itum aphone ke anuttin seme chinilo, non osomar ke phone ot thek angse. Mo jongsi lahai a voice recording arjulonglok pute lahai osomar atum seme itum akethe atum kaningje ason nangcharlidundetpo pusi neli labangso awareness kepilo. Lasi nangtum seme un-an ke chibohongji lapen majok seme chibohongji pute social media abang chibohong nangne. Damtang an damtanglo lapen non ephrang kevangji abangke chere nangji. Itum osomar anta kemesen ora dur kedodun thekji aphan. Lasi neli abisi ningjelo, neli labangso video ka-upload apot pini kechokche do pute nangtum comment longle nangpu-iknon, kardom.